Chung and Chungs Television zana bam guay ta thuanc riu e. Asei gaanvbu zaeng luna padeih tingku nei tuang local daily newspaper, The Tamenglong Times khatni The Gaanphiu Mail tuang kabi swmei chammei guayna khou mpay dalou ni. Manipur Chief Minister N Biren Singh rui dulanei thei Manipur Indigenous Peoples Cultural Exchange Festival 2024 mung tei Chadong nam Kamjong District khou inaugurate swlou kan the. Tamenglong Parish Catholic Men Organisation rui laengmei reymei conference tei 11 to 14 December 2024 dak khou Brothers Excel in the Work of the Lord twmei latdyn bangc khou Auxilium Catholic Church Tamenglong khou tatkeina bam e. Indiamei kaguay khang nthanmei zangmei duiti khang twmei daic kanmei project Jal Jeevan Mission Har Ghar Jal Scheme taanv Tamenglong le district khou taanvloumei ta Zeliangrong Students Union Manipur rui inspection sw kan the. Taanv hei New Development Bank bangc khou Vishnu Prakash R Punglia Limited Company khang tii tuang e tiki talou bammei taanv hei taanv sui makmei khatni function sw makmei ariu kei kan the. Dulanei tei Gangluan Part 4 Pingzam nam Noney District khou Janjatiya Gaurav Divas bangc khou one day seminar on tribal health awareness camp tatkei kan the. Camp tei Tribal Research Institute, TANH Manipur rui health awareness luan khou pumh rai gay khang laenglou katuang e. Luan tamluna chaku tangmei Rongmei Baptist Churches Council, RBCC tuang Annual General Assembly asei Longmei Part 4 Baptist Church khou gayna tatkeilou kan the. Manipur khou Inner Line Permit, ILP system tingkum pungu nai gang kamei khou Manipur Government tuang Revenue Department rui daengka 13.3 crores kakha tang kan the. Mi tuang syan bam tei ILP permits mansei 9.7 lakhs khang issue sw kanmei khou rui phang kan tuang e. Kumna mi tei January 1, 2020 khou rui December 9, 2024 nganv tuang e. Karnataka Minister Priyank Kharge rui BJP led NDA government ta pian makmei ndauhna One Nation, One Election proposal hei Manipur tuang issue ti hei mansei guay tuang lungning ta zay kalai khang khatni India tuang economic khou guang tang makmei naimei khou rui zay kalai khang kasiamh patmei tactics de twna sa kan the. Manipur khou Meitei le Kuki Zo kak khou tatkeina bammei ethnic violence khou hei solution hei katumna phungc guang khang kage nai the twna Mizoram tuang Lok Sabha MP Richard Vanlalhmangaiha rui sa kan e. Centre rui ni Meitei le Kuki Zo kanei ti hei pary ra khang kamei rui sa kan e. Khammei swna asei zam tingnei lam ni thei chamlou khou asei zam chaengmei 24 degree to 10 degree Celsius, neimik ruina 5:54 AM to 4:29 PM, gaanv khou neih gay bam gay puni, zimang khou thingpuk nthan de. Asei khang swna thu kabi swmei cham khou rui luai ra the, zaucna bam guay ta thuanc ku the.